ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Sebelum kita sama-sama membaca ini kitab Hidayatus Salikin, sama-sama kita niatkan ini malam sengaja aku menuntut ilmu agama karena Allah Ta'ala. Mudah-mudahan dengan berkat menuntutnya kita ilmunya Allah Ta'ala dengan ikhlas, dan kita yakin mudah-mudahan dengan ini pula kita diampuni segala dosa, dan juga mudah-mudahan dengan ini pula kabul hajat kita seberataan, dan dengan ini pula mudah-mudahan keluarga kita, orang tua kita, jiran tetangga kita, dan seluruh muslimin wal muslimat mudah-mudahan diampuni lawan Allah Ta'ala. Sebelumnya kita membaca Astaghfirullahaladzim, juga kita membaca Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Mudah-mudahan dengan bersama-sama kita membaca, selamat beradaan kita dunia wal akhirah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahaladzim. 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 Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam ala bihi mana wa syekhuna wa bihi salabina salih wa bihi sanadun ilaihi wa masyikhina wa muallimina wa ustadina wa walidina wa ajdadina wa lijaddatina wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat bi sirril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اغفر لي ولوالدي آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وكرم وعظم على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب عدد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه. Dan juga lagi firman Allah Ta'ala, innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab, yang artinya hanya saja sesungguhnya disempurnakan akan orang yang sabar itu pahala mereka itu dengan tiada dapat dikira-kira banyaknya itulah gitu. Dan sabar itu ada 3 martabat, ada 3 kedudukan. Yang pertama sabar orang yang awam, yakni
kebanyakan manusia, yaitu menahan atas segala kesusahan dan menahan kesakitan yang diperlakukan akan dia oleh Allah Ta'ala daripada segala hukumnya atau daripada segala takdirnya, karena ia bisa sabar, karena ia sabarnya itu menilik, mengkehendaki akan pahala sabar yang disebutkan Allah di dalam Al-Quran. Dan demikian lagi sabar atas berbuat taat dan menjauh akan maksiat, karenanya hendak pahala dan takut akan siksanya. Itulah dia. Nah, jadi ini malam kita sedikit membahas di dalam ini kitab masalah sabar, yaitu dikisahkan di sini bahwa pahalanya sabar itu tiada dikira-kira. Jadi kada bisa dihitung dan kada bisa dibayang-bayang, karena itu sabar yang membalaskannya Allah ya tanpa ada perantara ya. Kalau ya jaka sedekah, jaka yang lain-lain dan yang dikisahkan di dalam Al-Quran itu bisa jadi dengan dihitung, bisa jadi dengan jumlah, itu mungkin bisa jadi dengan tamsil ganal pahalanya itu. Nah, adapun tentang sabar ini, kenapa jadi kada kawa dikira-kira? Karena langsung Allah yang membalasnya dan bersama dengan Allah orang yang sabar itu. Nah, itu ya. Nah, di sini pulang dikisahkan bahwa martabat sabar yang pertama yaitu sabarnya orang awam, kebanyakan manusia, yaitu menahan segala kesusahan, juga menahan segala kesakitan yang ia yakin sakitnya inya, kesusahannya inya itu daripada Allah Ta'ala. Nah, itulah ya. Tapi inya masih ada rasa, inya masih ada rasa sedikit di dalam hati. Ya kayak contoh, inya umpama diberi sakit, inya umpama diberi kesusahan jalan, atau kehendak hati yang kehendak hati inya itu kada sesuai dengan takdirnya Allah Ta'ala. Inya ada tergeletek sedikit di dalam hati. Kenapa jadi kayak ini ya Allah? Ujirinya kayak itu. Bukan kada menerima, kada, cuman bertakun lawan Allah Ta'ala. Nah, itu bisa dikatakan sabar. Tapi kada sampai naik kepada mencela. Lah ya, kada sampai naik kepada mencela. Nah, kalau seandainya inya bertanya lawan Allah sekaligus mencela lawan Allah, itu jatuh martabat sabar nang awam. Lah ya, jatuh martabat sabar nang awam. Ya contoh, umpama inya dibari garing, inya dibari sakit, contoh sakit kepala. Lalu dalam hatinya bertanya lawan Allah, kenapa pian garingkan ulun? Banyak aja lagi orang nang kada garing, jaka garing akan orang tuh, jangan ulun nang digaring akan umpama nang kaya itu. Imbah itu pulang inya mencela lawan Allah. Ujarnya kada cocok pian menggaringkan ulun nih. Umpama si orang tadi yang kayak itu. Nah, itu dikatakan kada sabar. Itu jatuh martabat sabarnya karena mencela lawan Allah, karena kada menerima lawan Allah. Nah, tapi kalau seandainya kayak ini bang, umpamanya orang tadi nih, inya diberi garing atau kesusahan atau kesulitan di dalam segala rencananya kada Singapura nih, lalu nya bertakun, ya Allah, memang kayak ini kan sudah rencana biang. Nah, itu cara bahasanya. Cuman ada lagi kerasaan dalam hati itu. Nah, cuman inya kada menentang, inya kada sama sekali menentang. Lalu nang diingatkannya pahala. Nah, itu ya, pahala ada di situ. Nah, itu dikatakan sabar nang awam, sabar nang awam. Dan kita kawalah bahwa bergamatan pelan-pelan kita mengamalkan sabar ini, gamat-gamat pelan-pelan ya Allah ya. Mudah-mudahan dibukakan kita pintu hati, dibukakan kita akal yang sehat, yang bagus, jadi kita bisa menjalankan sabar. Nyaman ujar guru kita mengesah sabar, cuman kalau sudah prakteknya itu pahamlah. Tapi yang mudah-mudahan kita berlepas ya Allah lawan Allah Ta'ala. Ya Allah Ta'ala tukang jalankan kita. Kita yakin dah amun sidang mengkahanaki kita ni baik, insyaallah kita kawas sabar.
Sepaling kurangnya kita tuh sabar nang orang nang awam. Sabar pangkat nang pertama yaitu pangkat orang nang awam. Itu sepaling kurangnya. Barang aja kita mengharap pahala kah? Atau seandainya kita takutan disiksa kah? Kada jadi masalah juga. Yang penting yang pertama dulu. Yang penting kita kada mengoceh. Yang penting kita kada menghina lawan Allah Ta'ala. Yang penting kita kada menyalahkan orang dulu. Ya Allah lah. Nah itu sabar nang awam. Itu sabar nang awam. Kada boleh menghina, kada boleh menyalahkan orang, kada boleh. Kada boleh. Dan demikian lagi sabar atas membuat taat itu lagi. Nah itu. Jika contoh kita di dalam berbuat taat itu kita kepada Allah ujar Allah sembahyang. Kita gawi sembahyang itu sabar ngarannya. Ya kalau ya. Kita mengerja sembahyang. Seandainya di waktu itu kita keadaannya kita garing, sakit kita di waktu itu, atau seandainya pula di waktu itu kita ni koler, atau di waktu itu pula seandainya kita ni banyak gawian yang lain tuh, tapi kita ingat ini suruhnya Allah, ini taat yang kita harus gawi, yang itu disuruh lawan Allah kita gawi. Nah kita menggawinya itu dikatakan sabar lah, mengerjanya itu nah kita dikatakan sabar. Nah taat di sini ada 3 makna yang alamiah. Jadi taat itu bisa kita kepada Allah, bisa kita kepada Rasulullah, bisa kita kepada orang tua. Lah ya, orang tua nang mengongkosi kita, nang melahirkan kita, nang mengajari kita. Nah itu. Ya contoh Rasulullah umpama di dalam hadis-hadisnya Rasulullah nang menyuruh kita supaya kita melakukan, namun kita lakukan mendapatkan kita ni pahala, lalu kita lakukan. Nah itu sabar tuh. Nah itu sabar. Nah lawan juga seandai kita gawi, insyaallah kita pasti ya, insyaallah kita disayang lawan sini. Nah itu faedah sabar itu alhamdulillah. Turun pulang ke bawah dikisah kepada orang tua kita, sama orang tua kita tuh kayak itu juga, dan itu disuruh juga di dalam Quran. Ada kalau surah Al-Quran, wabil walidaini ihsana walidil qurba wal yatama wal masakin wa banis sabil. Wabil walidaini ihsana, dan dengan kedua orang tua itu ihsana, berbuat baik. Itulah ya surah Al-Quran tuh. Disuruhnya kita sabar. Sabar kita melaksanakan perintah orang tua ya kalabian. Laku kita mengerja perintah orang tua itu dapat pahala kita. Dapat pahala luar biasanya itulah lihat. Seandainya si kita nih dapat pahala diampuni dosa, orang tua kita tuh umpat diampuni dosa. Itu kebaikan Allah Ta'ala tuh. Berkat satu gawian aja, berkat satu sifat yang kita kerja aja mendapatkan sebenarnya. Sampai dikisahkan ujar guru, ada usah si kita nang sebagai anak, kita sebagai orang tua, kita beisi anak ya kalau lah. Si anak kita tuh garing umpamanya dah, si anak kita garing, inya diampuni dosa. Seandainya belum lagi balik garing inya, jadi inya kada mungkin bang berdosa. Ya, jadi siapa yang berdosa? Orang tuanya nang berdosa. Nah jadi seandainya orang tuanya nang berdosa, anaknya digaringakan, berarti Allah hendak apa? Hendak maafkan dosa si abah si umahnya. Nah itu sebagai hikmah di dalam sabarnya itulah ya. Itu nah mudah-mudahan kita ini mewas-was diri ya kalau ya. Mudahan merasa aja kita ini mudahan banyak dosa ya Allah ya. Nah itu mudahan. Itu di dalam hadis dikisahkan ya kalau. Nah itu kekanakan. Seandainya anak kita nang sudah balikan atau bini kita garing kah, siapa tahu nang bukan inya nang berdosa, kita nang berdosa. Siapa tahu ya Allah ya, siapa tahu. Mungkin karena inya sakon digaringakan kita nang banyak dosa ya Allah ya. Nah itulah. Jadi kita ingat juga lawan dosa. Lalu kita ingat juga lawan tawadhu. Lalu kita hendak mengerja itu kisah tawadhu tuh. Lalu kada ada lagi sombong diri, kada ada lagi angkuh apalagi malah lah, karena kita sudah meyakini kita nang banyak dosa, kita nang banyak nang ada baiknya. Dahan ingat di situ ya Allah ya. Dahan ya Allah. Nah itu salah satu contoh jika itu sakit, jika itu garing, contohnya kayak itu. Nah adapun kesulitan yang lain sama aja juga. Kesulitan yang lain itu macam-macamnya, usaha kah,
atau gawian kah atau ulahan apa-apakah nang kada mau jadi, nang kada mau sing tuntungan tuh, kada mau selesai gawian tuh. Kenapa? Kira-kira tuh lah jaka bahasa tuh. Nah itu tinggal kita aja lagi paham-paham apakah gawian kita tuh baguskah kita laksanakan sesuai dengan syariat Islam kah atau kadakah. Kalau seandainya sesuai, sabar kita. Mun seandainya kada sesuai, kita nggak salah mengerjakan itu. Jadi anugerah dari Allah. Teman seandainya kada diluruskan usaha kita, kehendak hati kita, seandainya kada diluruskan lawan Allah, syukur kita ya Allah. Tapi kalau itu syariat, silakan kerjakan terus. Karena apa tadi? Karena hendak melihat pahala, karena hendak mendapatkan pahala. Itulah ya. Jadi sabar atas berbuat taat, itulah ya. Dan menjauh akan maksiat. Sama juga maksiat gitu juga. Jaka contoh, kada hendak berjudi lagi umpama, kada hendak minum, kada hendak macam-macam nang dilanggar, nang dilarang lawan Allah Taala nih. Jadinya menahan supaya kada hendak itu sabar ngarannya tuh. Lah ya sabarnya memukul orang kada boleh ya kalau lah itu maksiat yang dikisahkan di dalam Quran. Rasulullah pun mengisahkan juga. Jadi kada memukulnya. Nah kada memukulnya si inya itu sabar namanya. Leh ya gitu kalau lah insyaallah mudah-mudahan. Nah, tapi ada tujuan di situ. Ada niatnya kenapa? Jadi kada hendak memukul karenanya hendak pahala. Jelas saya lagi. Karena hendak pahala, kada takutan kada. Ada juga jadi kalau kawan ni hendak memukul kita ni kada hendak memukul karena takutan ada juga. Nah itu tapi karena hendak pahala itu jadi niatnya ya. Kalau ada berjudi karena hendak pahala, takutan disiksa, nah itu niatnya menjauhi daripada maksiat. Itu sabar juga lah ya, sabar juga. Habis. Yang kedua, sabarnya orang yang muridin, orang nang belajar sudah, orang nang kada lagi mukallaf, orang nang bukan lagi nang baru Islam, itu muridin tuh. Nang sudah bertahun-tahun kitab nang dijapai, bertahun-tahun duduk di majelis ta'lim, itu muridin tuh. Apa sabarnya ini harusnya yang telah ringan di dalam hatinya mereka atas segala kesusahan dan segala kesakitan. Itu sabarnya orang nang muridin, sabarnya orang nang sudah lawas berkajian ilmu agama, nang bertahun-tahun duduk di majelis taklim. Nah itu seharusnya orang nang muridin, itu seharusnya sabarnya orang nang duduk lawas di majelis taklim. Insyaallah hubungan kini kayak di beratan, insyaallah ringan hati ya oleh. Seandainya garing diberi Tuhan, santai juga, santai. Tapi berusaha, tetap berusaha. Ikhtiar jalan tetap. Kenapa? Karena ada suruhnya Allah Taala dalam Quran. Nyakanya di Quran itu lah kan ada suruh Allah, ya Allah mun garing berobat, umpamanya kita kan berobat kita karena suruhnya ada di Quran kayak itu. Nah tapi kalau seandainya kan ada suruhnya di Quran, ya Allah garing jangan berobat, harus berobat kita. Kenapa? Kalau kan ada suruhnya. Itu. Tapi ada aja suruhnya lah. Suruhnya tuh ada. Nabi ingin menyuruh aja juga. Nah salah satunya pulang nang masalah dunia, masalah akhirat nih. Aslihu dunyakum wa'malu akhiratikum. Perbaiki dunia ikam ya Nabi, dan perbanyak gawian akhirat. Nah jadi dunia ini kita perbaiki supaya jangan mengganggu lawan akhirat. Boleh jadi kita perbaiki itu supaya kita bisa menjangka makan kita. Seandainya makan kita tuh kita pikirkan supaya makan kita ini kada telat. Umpamanya nangka itu boleh, kada jadi masalah. Nah cuman kalau mengganggu untuk akhirat jangan hakun, jangan mau. Cukup kita sudah dibungulinya. Bahari kita cukup sudah dibunguli lawan iblis. Jangan lah ditipu dayanya, dibudakinya tuhuk sudah. Jadi jangan lagi kita dibungulinya. Jangan lagi dibodokinya lah, jangan lagi. Jangan lagi ya. Jangan lagi. Nah itu sebagai contohnya orang nang muridin lah ya. Jadi kesusahan atau kesakitan ini ringan saja dalam hati. Kada pernah bertanya lawan Allah Taala. Kalau yang umpama dalam hatinya itu apa? Kenapa jadi kayak ini Allah? Kada kayak itu. Orang nang muridin itu kada nang kayak itu hatinya. Inggih. Jangan bahasa kita tuh kayak itu. Garing inggih.
sulit inggih, miskin inggih terus. Ya itu tak orang nang muridin. Kada pernah bertanya kenapa jadi ulun ini pian garingakan tu kenapa? Kada bertanya. Insyaallah uhan bian ini dapat insyaallah. Insyaallah dapat bian insyaallah karena rahmatnya Allah, murahnya Allah diberinya kan insyaallah. Insyaallah ya. Nya itu Bang, jar guru je bahari. Apa ya? Rakamnya sabar itu jelasidin, cabang-cabangnya sabar. Kenapa jadi sabar itu nikmat luar biasanya? Karena di situ yang memberi nikmat itu Allah dan selalu di dalam kasih sayangnya dan kita kada lepas daripada kerahmatannya Allah. Jadi kalau orang sudah masuk ke dalam rahmatnya Allah, yang lain habis, yang lain kada ada lagi rasa nang lain itu pada ada. Makanya sabar, makanya musibah, kesulitan tuh dianukan supaya kita tuh bukanya ke Allah, supaya larinya kita tuh ke Allah. Itulah dia. Tapi kita berdoa juga, kita meminta lawan Allah dan itu disuruh juga. Itu pahala juga, disuruh juga. Disuruh. Dan kadang menggugurkan martabat nang muridin ya Allah. Kadang menggugurkan. Ini kalau di sini kena 3 buting martabat kalau tadi lah 3 buting. Tapi kalau di kitab nang lain itu 2 buting aja. Orang nang awam, orang nang salik itu 2 buting. Jadi orang nang salik ini terbagi 2. Yang pertama ianya memandang dengan Allah dan hatinya ringan dengan kesulitan dan kesusahan. Yang satunya itu ianya menjalankan ikhtiar. Inya berusaha hendak mengubah, jika contoh garing inya hendak berusaha hendak sembuh. Itu satu nang orang nang salik nang. Sebuting lagi orang nang salik inya kada ada tadbir, inya kada ada ikhtiar. Ikhtiar itu apa tadi? Usaha hendak ampihnya kada ada sama sekali. Nah, tadbir sama aja juga. Tadbir itu kehendak nang di dalam. Jika contoh tak inya dimiskinkan Tuhan nih. Jadi dalam hatinya tuh kada pernah bergeretek hendak sugih. Nah itu. Bergeretek pun kada. Itu orang nang as-salikin, az-zahidin itulah ya. Ujar qaul az-zahidin, qaul salikin. Lau kuntu fi shiddatir lau kuntu fi shiddah lam atamanni fi rahah. Jikalau aku ni adalah aku dimasukkan ke dalam kesulitan yang sangat sulit, sedikit pun aku kada pernah berkehendak hati hendak minta rubah, hendak minta lapang kada hendak sedikit pun. Itu orang nang az-zahid, itu orang as-salik, itu nang wujud-wujud orang cinta masuk ke dalam rahmatnya sudah, masuk ke dalam kisah-kisah hadratnya itu. Nah mudahan seandainya kita kada dapat di tengah umur, di akhir umur mudahan kena lah, mudahan dapat ya. Insyaallah berkat pengajian kitab bagaimana ya Allah. Itu Bang, kita mengisah aja juga ya kalau ini malam ya. Mudah-mudahan amun pengamalannya kita kan masih belajar juga ya kalau ya. Ditakun orang kisahlah sudah belajar. Wallahu a'lam bishawab ya kalau ya. Wallahu a'lam bishawab. Kita belajar masih ya. Kita belajar. Adapun seandainya umpama juga kita kau menjalankan martabat pertama sampai ketiga juga kawa disebut anugerah Allah Taala juga pun ya kalau lah bukan kita juga yang bisa anugerahnya Allah Taala juga. Itulah dia sabar. Ringan hati ya Allah. Sampai-sampai dikisahkan lawan guru-guru dahulu jelasidin kenapa orang-orang dahulu itu seandainya tandanya inya disayang lawan Allah Ta'ala, inya digaringkan lama, inya disakitkan lama lawan Allah Ta'ala sampai bertahun-tahun inya sakit, sampai setelah itu sakitnya inya kada lagi kau bergerak. Nah di situ tanda cintanya Allah Ta'ala. Sidin ulah si orang itu supaya bujur-bujur tenang menghadap Allah Ta'ala itu. Sampai-sampai pulang dikisahkan pulang dalam kitab yang lain, ini orang seandainya sudah kata kawa lagi macam-macam, jadi nang hanya kawa tuh hati aja lagi, ini orang bujur-bujurnya musyahadatul wujud lawan Allah Ta'ala.
Inya bujur-bujur memandang zat Allah Ta'ala. Yang dipandangnya itu musyahadahnya aja lagi. Itu nang Tuhan barina. Makanya jadi guru untung besar orang seandai digalingakan nang kayak itu. Jadi si kita nang melihat, si kita nang menyaksikan orang nang itu wajib berbaik sangka lawan itu orang. Ada boleh lagi kita berjahat sangka. Seandainya contoh ini orang sebelum garingnya ini macam-macam gawir nang kada-kada nang kada baik nih nang maksiat dikerja macam-macam, bisa aja Allah Taala nak membolehkan ya hamba Allah Taala juga. Lah ya kita kada kawa kita memponis orang ni kada kawa. Mun Allah Taala berkehendak jangankan inya nang macal-macal mulai awal sampai ke akhir itu kan hendak dijadikan wali kawa oleh Allah Taala. Lah ya, kawa itu kebesaran Allah Taala. Allah Ta'ala lawan makhluknya kada pernah mengambil faedah. Kada pernah mengambil faedah Allah Ta'ala. Kada pernah. Tanazzuhu Ta'ala anil aghrad fi af'alihi wa ahkamihi. Maha suci Allah Ta'ala. Kada mungkin Allah Ta'ala tu mengambil aghrad. Kada mungkin Allah Ta'ala mengambil faedah pada pekerjaannya, pada perbuatannya dan pada hukumnya. Itu kehebatan Allah Ta'ala ya Allah ya. Jadi kayak apa orang jaka contoh nih dia hikmah nang di dalam tanazzuh ta'ala tu kitanya jangan kita urusi orang. Bahkan seandainya itu orang Islam doakan inya. Tija ya kalau Islam doakan jangan opat campur lain urusan kita nang kita ni urusan kita tu kitanya jelek nang urusan Allah Taala. Yang kita hadapkan ini diri kita dahulu Allah Taala. Adapun hukum keputusan itu urusan presiden. Jangan pernah mengatur-atur Allah Ta'ala. Jangan pernah. Nah kitanya pulang nang ahli sunnah wal jamaah. Etikat ahli sunnah wal jamaah nang ada di kitab sifat 20 wajib berbaik sangka lawan Allah Ta'ala. Wajib hukumnya berbaik sangka. Karena makanya kita dalam kitab Kifayatul Mubtadi'in itu di situ dua terakhir itu dua membahas tentang masalah etikat ahlu sunnah wal jamaah. Jadi ciri-cirinya ahlu sunnah wal jamaah inya banyak berhusnuzon dengan Allah Ta'ala, banyak baik sangka lawan banyak muhimmat itu menjalankan usaha dan ikhtiar. Itulah inya menjalankan usaha ikhtiar, tapi inya yakin usaha ikhtiarnya itu kadang memberi bekas. Yakinnya di situ, tapi inya menjalankan atas suruhnya Allah Ta'ala di situ. Jangan contoh, inya hendak alim belajar inya. Nah itu orang ahli sunnah wal jamaah. Jangan contoh, inya hendak mabini dua nih. Ayo bini, berusaha umpamanya kayak itu. Jangan contoh lagi yang lain. Inya hendak nyaman di dunia ini. Kancang-kancang melalui dunia. Jaka hendak kayak itu, ya jakanya pulang hendak bagus di akhirat, kancang-kancang gawe akhirat. Nah itu ada usahanya. Nah orang nang ahli sunnah itu dua visi, muhimmah jalan, usaha ada. Nah, husnuzon jalan, itulah ya. Sangka baik jalan. Mudah-mudahan kita jalankan. Jadi masa andainya dua itu kada ada di kita hawas kita. Walau seandainya Quran yang kita pegang, walau hadis yang kita pegang, walau imam-imam tauhid, imam yang 4 mazhab kita pegang, tapi kita kada husnuzon ya. Ada masuk dalam ahli sunnah wal jamaah, ada masuk. Kada masuk. Kebanyakan sangka jahat nih kita lawan orang, nah itu kada masuk. Ada masuk. Habis. Nah, jadi orang nang muridin itu bisa sabar dan ringan hati mereka karena melihat, karena bertujuan mereka dengan mata hati mereka itu akan sesuatu yang datang kepadanya itu semua daripada Allah Ta'ala, dan pasti ada hikmah di baliknya. Itulah biar. Situ kan ada hikmah lah tulis ya biar. Dan pasti ada hikmah karena ini yakin Allah itu nang memberi, itu Allah nang memperbuat. Jadi ada hikmah itu kebaikan di dalamnya lah ya. Nah itu makanya tenang inya tenang, ya senang, tenang inya. Men seandainya tuh diberi kesusahan dan kesakitan, karena hikmah nang pasti diberi pulang lawan Allah Ta'ala setelah itu. Dalam Quran kita apa biar nang alam nasyurah innamal usri yusra wa innamal usri yusra. Jadi guru
dikisahkan itu dalam surah Yasin. Itu kesusahan tuh sekali, tapi kalau kita bisa menjalani kesusahan sekali, kemudahan tuh dapatnya 2 kali. Nah itu karena apa itu Bang? Karena surahnya sudah dijelaskan. Itulah ya. Itu karena orang yakin hikmah itu di dalamnya tuh ada hikmah. Dan kalau berdapatan, maka di ketika itu tiada susah ia meninggalkan akan sekalian yang demikian itu. Kadang alih baginya santai karena tahu sudah ada hikmah di baliknya. Dan tiada melihat ia dan tiada berkehendak mereka yang muridin tadi, mereka nang lawas belajar tadi akan pahala, dan ia kada jua untuk takut akan siksa. Itulah yang jadinya kada takut termasuk ke neraka dan kada jua maka handaki surga, nangnya kehendaki apa? Ridho Allah Ta'ala. Itulah ya. Tinggi sedikit nih lah ya, tinggi sedikit nangnya hakatu itu ridhonya Allah Ta'ala. Ridhonya Allah Ta'ala. Dan hanya sesungguhnya ia semata-mata mengikut suruhnya daripada Allah Ta'ala. Nah itu, jadi suruhnya itu boleh jadi diikhtiari, boleh juga kada suruhnya. Kayak contoh, inya garing, inya kada pernah membahas garingnya inya kada pernah sakit hati dengan garingnya inya. Ya cuman inya melihat di Quran ada dalil yang menunjukkan nang inya tuh harus berobat inya. Itulah biar berobat karena inya tahu Tuhan nyuruh jadinya, Allah nyuruh. Nah dan inya lihat pulang lawan Nabi kayak itu juga, dan si guru inya menyuruh kayak itu juga. Nah kamu sudah 3 buting nama nyuruh inya kada pun lah terlalunya Bang eleh. Tapi insyaallah kayak Tuhan biar pasti tegar gitu insyaallah daripada Allah Ta'ala yang tersebut di dalam Al-Quran, yaitu dengan firman-Nya. Jadi kan ada lagi kisah pahala telah. Jadi Quran itu kisah bersama aja lagi. Apa aja? Wasbiru. Nah itu surah Allah Ta'ala. Jadi kan ada kisah lagi, orang yang sabar itu kayak ini pahalanya, orang yang sabar itu kayak ini surganya. Kan ada kisah itu lagi. Karena si orang ini, nang muridin ininya kada mengharap itu juga. Nang ini harap ridho Allah Ta'ala, kesenangan, kebahagiaan, itu namanya harapkan. Wasbiru innallaha ma'as sabirin. Bersabarlah kamu innallaha, bahwasanya Allah Ta'ala bersama orang yang sabar, orang yang bujur sabar. Itulah yang bujur sabar. Habis. Yang ketiga, sabarnya zahidin jua sabarnya salikin, sama aja artinya terlabian, yaitu sabar atas segala hukum, atas takdirnya Allah Ta'ala yang datang atas mereka, serta berlepas. Nah ini berlepas mereka daripada ikhtiar, daripada usaha mereka. Ya contoh si mereka tadi diberi kesusahan nang kaya penyakit, nang kaya kesusahan dunia atau ukhrawiyah, atau nang lain-lain usaha-usaha itu. Ya contoh ulang nang lebih gana lagi contohnya tuh apa? Nang kaya inya tuh anu deh. Lawan orang. Nah itu Jepang lah. Nah, itu kalau bila disalahkan lawan orang, karena kan ada ikhtiar Pak, ada usaha Pak, ada tadbir Pak lah ya. Nah itu jaka contoh garing, jaka contoh kesusahan. Nah itu jadi kan ada kehendak hati tuh, hendak mau ubah tuh kan ada sama sekali, atau berkepingin beralih sedikit ke penyakit ini kan juga. Ohnya itu lupa kehendak hati dan senangnya tuh kayak itu. Itu orang salikin tak. Karena mereka itu telah melihat akan bahwasanya sekalian yang demikian itu daripada ikhtiar, pilihannya Allah Ta'ala.
pilihan Allah Ta'ala lah ya. Jaka garing, jaka uyuh, jaka miskin, itu jaka bini bisi penyarikan, nah itu pasti pilihan Allah Ta'ala. Itu jaka contoh orang nang as-salikin ini kada lagi protes karena yang memilihakan Allah, itulah ya. Allah yang memilihakan. Nah tergantung si orang ini aja lagi kayak cara pandangnya dengan Allah. Meninya memandang dengan keagungan, kehebatan, keluar biasaannya Allah Ta'ala, dengan luar biasanya juga sidin mewakil, sidin mengatur kita nang baik-baik, insyaallah pasti kayak itu ianya. Ikhtiarnya paham sudah. Ikhtiar nang paling bujur yaitu ikhtiar Allah. Ya Allah, pilihan Allah Ta'ala yang paling pas. Adapun kita nih bisa jadi pas, bisa juga kada. Kebanyakannya luput kita. Tapi kalau Allah kada, insyaallah, insyaallah. Sampai-sampai ujar guru mengesahkan. Ada kawan yang taharat sedikit, ada kawan yang tapi pintar sedikit, ada yang tapi bungol sedikit, ujar sidin. Itu jangan protes nang bungol lawan nang pintar ya sidin. Itu sudah pilihan Allah Ta'ala. Nah cuman si bungol boleh aja hendak berikhtiar, boleh silakan, boleh aja. Mas andainya juga nih si bungol tadi kata berikhtiar, amun inya sudah bujur salik, insyaallah Allah seorang nang memilihkan kenanya. Jadi jika contoh dipindahkan Allah Ta'ala jadi pintar, dasar pilihan Allah, bukan kehendak inya nang kayak itu. Nah itulah ya. Nah itu tak ikhtiar Allah Pak. Jadinya di dalam hati itu kan ada sama sekali hendak berpindah. Dalam keadaan inya nang sekarang itu sama sekali kada nak berpindah. Jika contoh inya sebagai murid tuh bang sampai habis. Inya sebagai orang nang awam tuh bang sampai habis. Inya nang mengaku banyak dosa tuh bang sampai habis. Seandainya Allah memindah inya, hanya inya umpat. Tapi kehendak hatinya kada pernah berpindah. Kada pernah berpindah. Karena inya yakin ini sudah pilihan Allah Ta'ala. Pilihan Allah Ta'ala. Kekuatan banglah dalam bang kecintaan lawan Allah. Jadi wani mengatakan pilihan terbaik ya Allah Bajar qul la yusibana illa ma kataballahu lana, qul la yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana. Huwa maulana wa 'alallah falyatawakkalul mutawakkilun. Huwa maulana. Allah tu nang muji-muji jadi maula. Muji-muji nang bisa menuntun. Itu Allah Ta'ala. Wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun. Dan atasnya Allah Ta'ala jadi orang yang beriman tu bertawakal lawannya, lawan sidin, bertawakal dengan Allah. Orang yang beriman lah dia. Tapi kalau kata beriman berlepasnya daripada Allah Ta'ala. Tapi kalau beriman kada, pastinya bertawakal lawan Allah. Bertawakal. Insyaallah mudahan kita bertawakal bergamatan lah ya. Insyaallah ya ubuhan kani ulun yakin nah martabat ketiga sama kira-kira nek ketiga kedua ke satu tuh kada. Kata pertama kalau dengan apa yang sudah di keadaan kita ini nah ya kalau jika contoh usaha ya seadanya ya kada pernah menghendaki hendak sukses. Itu nang ketiga nih banget bang nang ketiga nih lah banyak pada protesnya tuh kalau menggawi nang ketiga nih malah tempatnya tak banyak protes kira-kira ya, tapi kata bapak jualan kita ngaran kita berserah Allah Ta'ala ya kalau kita kada hendaknya berpindah masih hendak memindahkan kita silahkan kalau jadi masalah itu bang tawakal dulu kuat-kuat kita ya kalau bergamatan berataan. Dan itu hanya tadbirnya Allah Ta'ala. Itu rancangan Allah. Itunya ingatnya di situlah. Ini pilihan Allah dan ini rancangannya Allah Ta'ala yang sudah tertulis secara azal, yakni sudah di dalam lauhim mahfuz. Tiada boleh berubah-ubah. Itulah biar. Nah, cuma namunnya berubah bang, Allah jangan merubah. Apa aja yamhullahu bihi may yasha'u yathbit. Yamhullahu bihi may yasha'u wa yuthbit. Bisa jadi dihapus Tuhan, bisa aja. Karena sidin mengkehendaki, bisa aja ditetapkan juga. Nah, itulah bisa aja. Karena Allah yang menghapus. Mun kita kuat-kuat menghapus. Lah, ada mungkin kawa. Ada mungkin kawa.
Dan jika datang bala atas mereka atau sakit, maka yaitu telah tersurat pada Lauhul Mahfuz, tiada boleh berubah-ubah, padahal hati mereka itu senang akan segala yang dihukumkan Allah Ta'ala. Jadi seandainya garingnya kan berobat juga, sampai dikisahkan ujar si inya tadi, nyaka hampi-hampi hai solangnya, punya kada aja nya. Itu nang martabat nang ketiga nih, kayak buah hampian juga, insyaallah lah. Alat bandar. Tapi kan apa ya Allah, pegamatan cobai. Dan jika ada pada zahir badannya itu merasa susah dan sakit sekalipun, tetapi bukan hati mereka yang sakit ya kalau. Nah, tetapi hati mereka itu ridha akan Allah Ta'ala. Seandainya mulutnya tuh sakit, ini kan apa? Asal jangan hati nang berucap sakit. Kayak itulah ya. Asal jangan hati nang berucap sakit. Si hati tadi senang. Nah itu. Jadi nang dinilai Tuhan tuh hatinya, bukan mulutnya, bukan jasadnya. Lain itu yang Allah. Hati yang dinilai lawan Allah Ta'ala. Hati mereka itu ridha dengan Allah Ta'ala dan atas segala hukumnya, atas segala takdirnya, dan dinamakan sabarnya itu as-sabru 'ala Allah Ta'ala. Masyaallah. Bermula sabar terserah Allah Ta'ala. Itu artinya lah ya. Bermula sabar terserah Allah Ta'ala. Dan itu sudah keputusannya, dan aku kada bisa lagi merubah. Nah itu maqam yang terakhir tak, itu martabat yang ketiga, martabat sabar nasalikin. Itulah ya. Mudah-mudahan dengan berkat kita pembacaan ini kitab ini malam, mudah-mudahan kita dikuat-kuatkan iman, ditebal-tebalkan iman, dan mudah-mudahan kita diampuni segala dosa-dosa kita, jiran tetangga kita, keluarga kita, dan seluruh muslimin wal muslimat. Dan mudah-mudahan kita segera hajat kabul dunia juga akhirat, dan mudah-mudahan kita selamat dunia juga akhirat. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul 'alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum